Lixu namkari iha semitériu Bekusi no Santa Cruz. Hafoin selebra loron finadu iha loron 2 fulan Novembru, iha ne'ebé komunidade sira lori ai-funan ba tau iha família matebian sira-nia rate iha semitériu sira iha kapitál Dili. Tuir observasaun GMN iha loron tolu ne'e, lixu namkari de'it iha semitériu Bekusi no Santa Cruz laran, tanba lixeira sira ne'ebé saneamentu munisípiu Dili tau iha semitériu la sufisiente. Lixu ne'e ita haree hanesan ne'e, ne'e la iha konsiénsia duni. Ita ko'alia klaru katak la iha konsiénsia. Loloos ne'e ita-nia limpezadór sira husi munisípiu Dili bele feriadu, horisehik bele feriadu, ohin ne'e sira servisu la'o. Mas ohin ha'u haree dadeer, ha'u haree sira limpeza, iha estrada balu ke sira limpeza ona husi munisípiu Dili, halo limpeza hela. Ita husu para ba oin fo'er sira hanesan ne'e bele, ita labele halo soe arbiru tanba ne'e semitériu. Ne'e matebian sira-nia fatin ne'ebé mak sagradu tebetebes. Ita presiza limpeza, labele halo fo'er, tenke moos. Tanba ne'e mak ita konsiénsia mak ladún iha. Loloos sampah sira hanesan ne'e, sira ne'ebé mak servisu iha rate laran ne'e, lori sai rasik ba tau iha liur, para kareta mai karik, lixu mai bele foti rasik. Aleinde tuir observasaun GMN iha loron tolu ne'e, kompañia ne'ebé responsabiliza raut lixu sira iha kapitál Dili, hahú raut hotu ona lixu ne'ebé komunidade soe iha lixeira. Ekipa kobertura, GMN.